Selamat pagi menyadi dalam Tuhan. Jadi puji Tuhan gaga ati baka ke sehari tu kitai betemu agi betemu agi dalam secara alam maya. Jadi sehari tu kena 10 Januari 2021 sehari tu kitai keterubah taun taun tu. Kitai betemu tauka mai jaku Tuhan tu dalam alam maya. Jadi aku pechaya aku pechaya Tuhan seruran nyaga ngintu kitai semua ngintu kitai semua baka ke sehari tu. Jadi gintir aku ke sehari tu mai jaku Tuhan. Jadi jaku Tuhan ke dibai aku sehari tu ambi ku aripada 1 Peter. 1 Peter ayat 1 Peter pasal 2 ayat 5. 1 Peter pasal 2 ayat 5. Jadi batang jaku ajar aku ke sehari tu nya jaku ajar aku ke sehari tu nya adalah orang Kristian nyadi imam. Jadi ka dikunsi ku sehari tu kitai ke peranan sebagai seorang Kristian tu nyadi imam ke lebih agi nyadi imam ngagai ruang bilik kitai empu laban di waktu PKP tu kitai bisi kekangan iya ke bisi nembiak mit bisi mega orang tuai kitai enda ulih datai ke gereja. Jadi kitai bela nemu mayuh ga raban gereja kitai sida iya bedau bisi kesempatan tau waktu datai ngagai gereja start ari timpuh PKP kitai suba taun bulan Mac 2020. Jadi aram kitai macha taba 1 Peter ayat 1 Peter 5 ayat 1 Peter 2 ayat 5. 1 Peter 2 ayat 5 beketu ke munyi lalu baka batu ti idup awak ke kitai ngelakka diri nyadi rumah Roh Kudus nyadi bala imam ti kudus ke ngenjuk piring ti dikerinduka Allah Taala ulih Jesus. Jadi poin utama ka ditekanka aku daripada ayat tu Peter tu nya nyadi bala imam ti kudus lalu ngenjuk piring ti dikerinduka Allah Taala ulih Jesus Kristus. Jadi tu ke ka dibai aku ke sehari tu. Jadi okey sebedau nya aku deka meda kita ngagai mega Peter pun bisi madah Kristus tu nya adalah dasar gereja kitai. Jadi dasar gereja kitai kati ke kitai tu orang Kristian tu ulih nyadi imam, nyadi imam. Jadi kita mega nemu Jesus tu adalah enti kita meda ba 1 Peter 1 Peter 2 ayat 4 batu ti ditulak mensia udah nya dipilih Allah Taala nyadi batu ti berega. Jadi penulis Peter tu ia menggambarkan nya adalah batu. Mungkin maya zaman nya batu tu adalah pembinaan batu tu amat menjadi sinonim kekuatan sida ia untuk sida ia ngaga rumah. Jadi kita tu ditusun serta nyadi rumah rohani kita. Jadi menyadi di dalam Tuhan kita kena ingat bahawa kita tu adalah ditusun serta nyadi rumah rohani. Jadi memang menjadi kekuatan kita sebagai seorang Kristian, kita harus menjadi imam, jadi imam ngagai ruang bilik kita, bekenya mega enggau imam ngagai orang ti ngagai orang bukai lalu kita mai iya mega nya ngagai Tuhan. Jadi aku amat tertarik enggau program menyadi kitai Peter Nyuak tu iya bisi program nya Young Pastor. Jadi Young Pastor. Jadi Young Pastor tu adalah salah satu untuk kitai ke melahirkan bakat atau ke imam kitai. Jadi imam orang Kristian. Jadi udah nya aku ka nerang ke kitai nama maksud imam, nama maksud imam. Okey, menyadi dikerindu di dalam Tuhan. Sebedau aku mai kitai jauh agi jauh agi. Isi isi jaku Tuhan baka ke sehari tu lalu ku deka madahka kitai tu nyengala reti jaku imam. Imam. Imam tu sebenarnya iya perkataan aku fikir iya adalah dipinjam. Dipinjam ari bahasa Melayu ngena imam tu. Jadi imam tu nya adalah wakil Allah Taala melayan umat sereta ngajar pasal Allah Taala enggau ukum iya. Laban enti kitai meda translate enggau uhh uhh bahasa Inggeris uhh kitai meda bisi orang nyebut imam tu sebagai pastor, sebagai priest enggau sebagainya. Tetapi uhh mungkin tu dalam penggunaan imam tu kitai uhh terjemahan Iban kitai tu jaku tu imam tu nyana uhh nya imam tu iya adalah sama tauka erti kata iya sinonim enggau uhh sama enggau pastor ke nya uhh bala pastor. Jadi uhh kita wakil bala umat di mua Tuhan. Jadi uhh apa yang menjadi take note kita ke diatu yang penting uhh ditemu harus kita diatu nya adalah imam besai uhh kita nya adalah Tuhan Jesus Kristus. Uhh itu nya point nya. Jadi uhh sebedau nya okay menyadi dalam Tuhan lagi aku akan menghuraikan uhh tentang sedikit uhh tentang sedikit tentang uhh sejarah imam uhh sejarah imam uhh dalam Alkitab kitai uhh tauka perjanjian lama. Uhh dalam perjanjian lama uhh jadi aku deka mai kitai uhh menyadi dalam Tuhan aku deka mai kitai tentang sejarah imam tu uhh. Kati ke uhh bansa Israel suba kelia uhh sida iya mai keluarga iya, harta iya, persembahan sida iya ngagai Tuhan. Dia kitai deka nemu awakka kitai nemu ari Bup Kudus tu kitai deka nemu kati ke sejarah imam tu berlaku. Jadi kita sebagai seorang Kristian aku yakin enggau pechaya kitai udah nemu akan peristiwa tu. Jadi aku semina ke sekakat ngulang ke aja. Jadi puji Tuhan. Jadi dalam perjanjian lama tu kitai bagi ke kejadian hal imam tu nyadi pada dua bahagian. Pertama, perjanjian lama tu aku ngambi iya ari sebedau peristiwa di Senai enggau selepas peristiwa di Senai. Jadi sebedau peristiwa di Senai dalam Alkitab dalam Bup Kudus tu aku ngambi tiga peristiwa tiga kejadian ke dirujuk kitai ke pagi tu. Pertama nya ke kitai ngambi cherita Kain enggau Abel. Okey. Ingat agi cerita Kain enggau Abel ah. Jadi kita ngulang baru kita meda ngagai pemungkal 4. Pemungkal 4 Pemungkal 4 3 ngagai 4. Pemungkal 4 3 ngagai 4. Okey. Okey, anang tergesa-gesa, perlahan-perlahan aja. Okey, enti udah kitai macha. Okey, ku tu pun macha ga. Okey, 4 ayat 3, nyau kelama udah bekau nya. Kain mai sekeda utai ti diketau iya lalu meri utai nya nyadi piring ngagai Tuhan. Udah nya, Abel mai anak bungas ari raban jelu iya nyayat jelu nya lalu meri perengka tubuh ti pemadu manah nyadi piring ke nyadi nyadika piring Tuhan nyadika piring stop di situ Tuhan rinduka Abil enggau piring iya. Dia kitai Kristia tu kitai meda memang sida iya tu deh ari awal agi dididik sida iya tu nyadi imam lalu mai persembahan kediri empu tu ngagai Tuhan. Dia kitai meda peristiwa tu. Sida memang udah nyadi imam, imam diri sida ruang sida bilik empu lalu mai persembahan sida iya ngagai Tuhan. Nyadi enti kita meda peristiwa berlaku diatu lagi kita deka nemu bisi perbezaan iya kitai tu. Jadi kedua kita meda mega di zaman Noah, zaman Noah tauka zaman Noh. Aram kitai muka pada pemungkal baru. Kejadian tadi nya adalah berlaku Kain enggau Abel enggau kedua tu tadi kitai meda di zaman Noah. Jadi aram kitai muka Noah pemungkal 8 ayat 20. Okey, dah boleh ha pemungkal 8 20. Lalu Noah lalu ngaga siti altar Ke Tuhan, iya ngambi siko ari genap bengkeh bansa jelu enggau burung ti tuchi lalu nunu sida. Segala ba altar nya nyadika piring. Dia kitai meda Noah tu nyadi tuai ruang bilik sida iya nyadi imam. Sida iya mai persembahan iya ngagai Tuhan ngagai Tuhan. Nyadi kitai meda mega iya ke berlaku di zaman Abraham. Zaman Abraham. Jadi aku ngambi siti peristiwa agi nya ari zaman Abraham kita meda Pemungkal 12. Pemungkal 12 ayat 6 ngagai 7. Ha? Pemungkal 6 ayat 7. Ha? Sebenarnya okay, Pemungkal 6 ngagai 7. Abraham lalu bejalai nengah menua nya lalu datai ba sempun kayu keramat di Moreh di menua Sekam. Lebuh maya nya, orang bansa Kanan, Kanaan, agi nguan menua nya. Tuhan pegari di mua Abraham lalu bejaku enggau iya, Tu meh menua ti deka diberi Aku ngagai bala peturun nuan. Abraham lalu ngaga siti alta ba endur nya ke Tuhan ti udah pegari di mua Iya. Jadi ari peristiwa tiga nya tadi sebedau di Senai tu dia kitai meda jadi peranan orang dulu suba nya adalah ketua keluarga sida iya ke mai piring sembah ke ngagai Tuhan Allah kitai. Lalu udah nya kitai mega peristiwa ke Berlaku enggau selepas peristiwa di Senai nya adalah di zaman Musa. Di zaman Musa. Jadi kitai meda ba pemansut tadi kitai ngagai pemungkal diatu kitai ngagai pemansut. Pemansut 20. Pemansut 20. Okey. Pemansut 20 ayat 18 ngagai 19. Pemansut 20 18 sehingga 19. 18 enggau 19. Jadi okey kita masa nama peristiwa ke berlaku dia. Jadi Lebuh orang mayuh ninga guntur enggau trumpit, lalu meda kilat enggau bukit ti berasap, sida iya getar-getar takut lalu bediri ari jauh. Okay, ayat 18. 19, Ku sida bejaku ngagai Moses, Enti nuan bejaku enggau kami, kami deka mending, tang enti Allah Taala bejaku ngagai kami, kami takut enggaika kami mati. Jadi daripada peristiwa tu sida orang Israel tu sida iya ngasuh Musa tu sebagai wakil sida iya. Jadi ngasuh Musa sida tu. Jadi baka nya mega enggau siti agi peristiwa ke berlaku enti kita meda taba Pemansut 32. Enti kita meda taba Pemansut 32 bisi kes berlaku mega. Bisi peristiwa ke berlaku nya taba 32 ayat 10 ha 32 10 lalu okey nya alai anang nguji uhh nagang aku. Aku ringat ngagai sida lalu aku deka ngerusak sida iya. Udah nya baru aku ngaga nuan enggau peturun nuan nyadi bangsa ti kering. Jadi nya alai ke ku ngulang baru dalam penting untuk ke sehari tu nya alai anang nguji nagang aku. Aku ringat ngagai sida lalu aku deka ngerusak sida ngerusak sida ya udah nya baru aku ngaga nuan enggau peturun nuan nyadi bangsa ti kering. Jadi kita nemu peristiwa tu nya peristiwa anak sapi tu emas tu sida iya ngaga bahala. Jadi hasil daripada peristiwa tu lalu bisi berlaku hierarki di dalam rohani kitai dalam Alkitab tu. Maksudnya bisi tingkat rohani lalu bisi sekeda ke bisi. Maksud nya bisi tingkat rohani lalu sida bisi melantik imam ari keluarga Arun. Lalu bermula ari tingkat ari peristiwa tu kitai mega nemu bermulalah tingkat rohani bisi bisi peringkat iya empu dalam rohani uhh rohani kitai dalam peringkat-peringkat tertentu dalam rohani. Jadi peristiwa tu berlaku selama 1500 taun lama nya jadi 1500 taun. Jadi dalam. Jelas kita agi mega perjanjian lama tu. Jadi asil daripada peristiwa berlaku dua iti nya tadi kitai bisi nemu jadi nemu mayuh orang enda mayuh orang dipilih Allah Taala ti nyadi imam. Jadi kita meda ba pemansut jadi kita meda taba pemansut dua. Nyadi pemansut dua pemansut 28 pemansut 28. Pemansut 28 ayat 1 ketu ke munyi pesan ke menyadi nuan Aron enggau anak iya Nadap, Abihu, Elzar enggau Atamar seraraka sida iya ari orang Israel ngambika sida iya gawa ke aku nyadi imam. Jadi nya kita meda keluarga Arun dipilih Tuhan tu nyadi iman nyadi imam. Dia kita meda jadi peristiwa ari peristiwa dua iti nya tadi dia kita meda bawa bisi. Aaa nyu bisi hierarki munyi ke sebut ku nya tadi aaa dalam aaa te nya nya dalam aaa perjanjian lama di dalam kepercayaan kitai tu. Jadi menyadi dalam Tuhan nya mega enggau orang Lewi dipilih Tuhan nunu menyan ke iya sereta ngulu ke orang mayuh men aaa nyembah iya. Dia kita meda taba dua bansa Israel aaa dua bansa Israel. Dia kita sama-sama merujuk dua bansa Israel ayat 29 29 ayat 11 dua bansa Israel. Jadi enti kita bisi meda slide ke disediakan aku tu bisi pakaian pun untuk sida orang Israel orang ke imam tu. Jadi dua bansa Israel 29 ayat 11 dua bansa Israel 29 ayat 11 lalu munyi tu ke iya. Jadi Anak iya, anang masau jam kitai tu orang ke udah dipilih Tuhan tunu menyanka iya sereta ngenjukka orang mayuh sereta nguluka orang mayuh nyembah iya. Jadi nya tadi tentang sejarah dalam sejarah dalam imam tu tadi lalu kitai pulai mega ngagai. Ngagai zaman Tuhan Jesus Kristus tu. Pertama kita meda ngagai surat Hebrew. Jadi dalam surat Hebrew ti kita selalu macha taba surat Hebrew tu Tuhan Jesus tu nyadi imam besai. Jadi imam besai ti kudus, nyadi imam besai ti kudus, nyadi imam kitai. Aram kitai merujuk ngagai Hebrew tauka. Bahasa Melayu iya Ibrani. Diatu kita pulai ngagai Perjanjian Baru Hebrew. Okey, dalam tulisan Hebrew tu iya bisi nulis tentang panjang lebar tentang Tuhan Jesus Kristus tu nyadi imam kitai. Jadi udah nya kitai lagi deka nemu kitai peranan kitai sebagai seorang Kristian sebagai seorang Kristian tu kitai tu harus mai keluarga kitai ngagai Tuhan. Jadi enda kira nama pun kurnia kitai, kebolehan kitai, bakat kitai tang kitai ari kitai nya kitai mai ngagai Tuhan. Jadi aran kitai mega Hebrew 7. Hebrew 7 kita meda 26 ngagai 27. Hebrew 7 26 ngagai 27. Laban kita endang patut bisi imam ti baka nya, ke kudus, nadai penyalah, nadai penimpang, diseraraka ari orang ti be. Dosa ditinggika ari atas langit. Iya enda baka imam besai ti bukai. Iya enda ibuh ngenjuk piring tiap hari keterubah ke dosa iya empu, lalu udah nya ke dosa orang mayuh. Tang iya ngenjukka piring sekali aja ke belama-lama iya lebuh iya nyerahka diri iya empu. Jadi poin kita ditu, iya adalah imam kitai ti kudus. Iya nyerah diri iya ke empu. Iya nyerah diri iya empu. Jadi iya menyadi imam. Ti kita meda daripada peristiwa imam ke dicerita ku nya tadi sida iya sebedau nya enti imam besai. datai tu iya mesti meri piring dulu meri piring dulu ngagai dosa iya empu udah nya baru iya mai ngagai orang bukai. Jadi dia kita nemu udah Jesus Kristus tu sebagai juruselamat kitai bahwa kita melihat begitu simple dan senangnya kitai sebagai seorang Kristian. Jadi nya harus ke di sebarkan luas kitai jaku Tuhan tu ngagai orang ke di sekitar kitai, jiran kitai, keluarga kitai enggau rakan sekereja kitai mega. Jadi berita manah ke beketu ke harus kitai tekankan. Udah nya kitai meda kepada Hebrew 9. Hebrew 9, kitai meda Hebrew 9 ayat 11. Hebrew 9 ayat 11. Ngagai 14 agak panjai tu 11 ngagai 11 ngagai 14. Jadi lebuh Kristus datai nyadi imam besai ti besai ti utai ti badas ti endang enda udah bisi ditu ke diatu. Iya tama nengah langkau sembiang ti besai sereta badas agi nya ti ukai digaga mensia. Reti nya Ukai digaga ari utai ti udah digaga iya empu. Iya tama sekali aja ke selama-lama nya, iya nyadi iya ngagai endur ti kudus, ukai ngena darah kambin tauka darah sapi, tang ngena darah iya empu. Iya bulih pengelepas ti meruan belama nya. Laban enti darah kambin enggau darah sapi enggau amau sapi ke ti dikerabuka ngagai orang ke enda tuchi, Ulih nuchi sida ngambika sida iya nyadi beresi. Ayat ke-14 kepenudi iya tentu balat agi ga darah Kristus ke udah nyerahka diri iya ulih Roh Kudus nyediaka piring ti nadai penimpang ngagai Allah Taala deka nuchi kitai ari pengawa ti jai ti ngujung ngagai pemati ngambika kitai ulih kepetuaika Allah Taala ti idup. Jadi dia kita meda Tuhan Jesus empu ti nyadi wakil kitai semua gereja kitai Usaha Jaya tauka semua ngadap Allah Taala nyadi imam kitai. Jadi kelas agi sebagai seorang Jesus ti nyadi imam ti besai tu kita meda ngagai ayat 8 Hebrew 8 ayat 1 batang penemu ke disebut kami nya Hebrew 8. Batang penemu ti disebut kami nya baka utai tu, kitai nyadi imam besai, kitai bisi imam besai ti baka nya ti duduk muak sepiak kanan kerusi diraja Allah Taala ti pemadu tinggi. Jadi kitai nemu Tuhan Jesus tu duduk di sepiak kanan Allah Taala. Jadi ditu kitai pulai ngagai kitai empu. Kitai empu, ruang bilik kitai empu ke mai kitai ngagai kitai mai orang Kristian ke ulih nyadi imam di mua Allah Taala. Jadi nyadi ulih mua imam di Allah Taala. Jadi enti kitai meda di gereja kitai Usaha Jaya kitai meda ruang bilik kitai kitai nemu dalam ruang bilik kitai nya bisi siko tauka dua ke orang ke pechaya ngagai Tuhan. Jadi enda ula enda perlu lah ku nyebut nama sapa-sapa kita tang kitai empu sama nemu ari ke siko nya sida iya mai keluarga sida iya ngagai Tuhan. Jadi kitai meda tu meh nyadi cabaran kitai sebagai seorang orang Kristian di gereja nya. Baka nya mega enggau bala dekan ti bisi meda bala raban ti baru datai sida iya mai keluarga sida iya ngagai Tuhan dia kita mesti cepat cepat alert enggau benda tu enggai ke legi sida iya legi tu akan berlalu. Jadi mayuh peristiwa peristiwa enti kitai enda alert utai ke nya kitai sida iya bisi mai keluarga sida iya ngagai Tuhan jadi kitai akan terlepas enggau sida iya tu. Jadi dalam tu ku semina ngulang aja kitai ke tu jaku Tuhan tu. Jadi ku pechaya kitai nemu hal tu. Jadi aram kitai meda pemandang 1, pemandang 1 ayat 6. Okey, aram kitai meda pemandang 1 ayat 6 lalu udah gaga udah lalu udah ngaga kitai nyadi perintah ngaga kitai lalu udah ngaga kitai nyadi perintah imam ti bekereja ke Allah Taala ti Apai iya meri mulia. enggau kuasa ngagai belama-lama iya. Perintah nyadi imam. Jadi ngaga aku ngulang baru ah tersasul aku au pagi-pagi hari minggu tu. Lalu Pemandang 1 ayat 6 lalu lalu madah lalu udah ngaga kitai nyadi perintah imam ti bekereja Allah Taala iya, ti Apai iya beri kuasa mulia enggau kuasa ngagai iya belama-lama nya. Jadi dalam gereja kitai BM Usrajaya tu kitai mayuh amat bapa-bapa rohani tauka indai-indai rohani kitai sida iya tu bisi pengalaman ke mai keluarga sida iya empu. uhh orang bukai ngagai Tuhan eh. Jadi uhh adalah manah kitai uhh belajar satu persatu enggau sida iya sama ke berati awak ke seruran imam kitai tu iman iman kitai tu awak ke kitai ulih nyadi imam ke ti nya. Jadi maksud nya awak ke di dalam rohani tu kitai bisi peningkatan kitai mai orang ngagai Tuhan. Munyi ke jaku Tuhan ke sebedau ngelama tu kitai tu bisi kurnia kitai empu, kitai bisi talented kitai empu, bisi chara pelayanan kitai empu. Kitai enda ulih nyadi A, enda ulih nyadi B, kitai harus nyadi kitai empu aja. Nadai perlu kitai besaing ka nyadi dalam pelayanan. Kitai sama-sama saling melengkapi. Ada amen. Okay. Jaku kediri ja aku. Okay, puji Tuhan. Jadi munyi nya tadi ayat ke Pemandang 1 ayat 6 nya tadi kita nyadi perintah nyadi perintah imam ti bekereja ke Allah Taala iya. Okey ah jadi nya poin utama kitai tu. Jadi satu nyadi imam bagi orang ke pechaya. Nyadi imam bagi orang ke pechaya. Satu keterubah iya kitai tu semua orang ti arap ulih terus ngagai Allah Taala ngena Kristus. Ha, munyi ke bacha nya tadi. Jadi aku enda perlu ngulang nya tadi. Lalu kita beda macha taba John 14 ah, John 14 ayat 6. Ha, John 14 ngagai uh, sorry John 14 6. Jesus lalu bejaku ngagai iya, aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Ha, nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Okey, jadi ayat tu memang dihafal ari uhh sekolah minggu agi. Uhh jadi aku semina ngulang aja. Jadi nembiak sekolah minggu pun nemu hafal tu uhh. Kadang-kadang ngena Inggeris, kadang-kadang ngena Iban, kadang-kadang ngena bahasa Indonesia. Jadi kitai ulih terus ari Jesus Kristus ti tadi ti nyadi imam besai kitai tadi kitai ulih terus ngagai Allah Taala ngena Kristus. Stus. Nya kebuah jadi aku mai kitai tu tadi beratika sejarah nya dulu awakka kitai nemu sejarah basic iya dulu. Jadi udah nya kitai sama meda ngagai Efesus 2 ayat 18 laban ulih Kristus Efesus 2 ayat 18 ulih Kristus kitai sama ulih datai ngagai Apai ulih siku Roh. Okey. Jadi kitai ulih uhh mai orang nya ngagai Tuhan uhh ngagai jiran rakan sekerja enggau kelebih agi ngagai keluarga kitai. Enti keluarga kitai bisi bedau nemu Tuhan jadi nya lah maya kitai mai ke gereja uhh baka nya enggau pengalaman ari aku kitai besampi sah sida iya uhh bisi dibuka ati sida ka ke gereja. Jadi di gereja din kitai sida iya ulih. Ninga jaku Tuhan ke dibai bala deacon enggau bala penetua baka nya mega enggau bala pastor. Jadi kita biarkan aja Tuhan ti bekereja dan kita pechaya kitai udah mai orang nya ngagai Tuhan. Jadi poin yang kedua kitai nya tadi nya ada orang ke pechaya enda tau enda ti idup ti kudus. Jadi nya syarat kitai sebagai seorang imam Tuhan. Nya imam Tuhan ti kudus. Jadi kitai aku fikir benda tu menjadi satu yang biasa ditekankan di setiap khotbah baik pastor, pengetua enggau bala ke dekan idup ti kudus idup ti kudus. Okey nyadi imam nya tadi keterubah kitai ulih terus ngagai Tuhan ngena Jesus Kristus. Kedua tu kitai mesti mempertahankan kehidupan yang kudus. Itu syarat iya. Ingat bisi syarat ka nyadi. Imam. Okey, menyadi dalam Tuhan. Jadi dalam kita meda dalam 1 Peter, 1 Peter ayat 2 ayat 9, 1 Peter 2 9, tang kita tu bangsa ti dipilih baka imam diraja, bangsa ti kudus, nembiak Allah Taala ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Allah Taala ti udah ngangauka kita pansut ari petang ngagai pemetang ngagai penampak ti badas. Nyadi madahka kitai tu madahka pengawa Allah Taala ke poin ka ditekanka pengawa Allah Taala ngangauka kitai pansut ari pemetang ngagai penampak ti badas. Jadi kitai mesti mengasihi Keluarga kitai ke beda pechaya, saudara mara, baka nya mega enggau jiran-jiran tetangga kitai ya. Jadi kitai di gereja BM Usajaya tu deka uhh madahka pasal pemanah Allah Taala ngagai orang uhh bukai ya. Jadi elakkan kitai tu menjadi terlalu simptom orang bandar tu terlalu penyendiri. Itu bahaya nya. Kitai mesti madah-madah ngagai orang. Jadi aku ngingatka kitai nya cabaran aku empu bau. Sebarang kita semua. Amen. Okey. Okey, puji Tuhan. Jadi terus ke nya kita ngagai ke poin kita ketiga tu ah. Bisi tiga poin tu orang ti arap enda nitih ulih dunia ah. Ti kita meda ba Rom ah, Rom 12 1 hingga 2 ngambi ke kita nemu peneka Allah Taala. Walaupun istilah transformation ah, maksudnya kita mesti berubah. Ha, mesti berubah. Aku yakin enggau percaya kita sebagai seorang Kristian, ha, kita uh, bisi berubah ha, dalam hal tu. Jadi aku yakin enggau percaya kita pun ulih ha, nyadi imam ngagai orang bukai. Ha. Jadi kita macha ba Rom 12, Rom 12 1 hingga 2. Jadi ayat 1 nya alai nya menyadi nya pesan tadi ulih pengasih Allah Taala kitai aku minta kita nyerah diri kita nyadi piring ti idup ti kudus ti dikerinduka Allah Taala. Ayat 2 anang nitihka chara dunya tang awakka Allah Taala ngubah chara kitai berunding ngambika kitai nemu peneka Iya, iya utai ti badas ti ngerinduka ati iya ti pemadu menyana. Jadi ataupun cabaran kitai sebagai seorang Kristian. Jadi cabaran kitai sebagai seorang percaya baik dalam ruang bilik kitai tauka bala deacon tauka bala jemaat kitai tu kitai sentiasa nyaga ulih dunia tu. Memang kitai tu ke udah percaya tu kitai tu memang udah kitai nyaga Ngintu enggau perangai ditu. Nyadi tanggungjawab kitai ditu nya kitai deka memuridkan generasi gereja kitai baru kitai ya. Jadi tu yang harus kita terapkan di dalam gereja kitai ya. Kitai udah lepas melalui zaman tu kitai enda nitihka ulih dunia. Tang yang menjadi persoalan kitai ditu nya cabaran kitai nya generasi baru kitai. Kitai nemu dalam gereja kitai ya gereja kitai tu kitai dipenuhi enggau generasi baru. Baka muda-mudi tauka sekula minggu nya tugas kitai. Kati ke kitai dalam kitai membimbing sida iya tu, membimbing sida iya. Jadi nya peranan kitai ya. Jadi nadai isu lah kitai tu saling isu iya ke lama ke basi kitai nya saling menyalah antara satu sama lain. Tapi ku pechaya tu nadai beraku di gereja kitai. Jadi tugas tauka peranan cabaran kitai sebagai seorang Kristian, kitai tu mesti nyaga Ulah nitihka bala generasi kitai tu tu enda nitih ulah dunia. Ingat tu jangan kitai perkara-perkara yang sama kitai hal kitai empu aja tetapi kitai lupa tentang generasi pelapis kitai. Macam cerita istilah ke terkenal nya pi mai pi mai tang tu pergi datang pergi datang pergi balik pergi balik lebih kurang ke nya. Jadi aku menekankan diatu nya adalah tentang Melahirkan generasi baru kitai laban mayuh amat members kitai tu orang baru tapi ku enda berapa nemu berapa peratus ari sida iya tu bala nembiak ngundang undang mudi. Jadi uhh uhh. Poin ke tiga tu tadi agi di bawah 3.2 ari kitai nyaga ulih nya tadi kitai mesti deka sereta nemu muji Allah. Taala. Nyadi besampi sereta selalu muji Allah Taala. Kitai macha Mazmur, Mazmur 50 ayat 14, beri sampi terima kasih kita nyadi piring ngagai Allah Taala lalu beri ngagai Iya ti pemadu kuasa semua utai ti udah disemayaka kita. Nyadi tu amat. Senang untuk kitai sebagai seorang Kristian nyadi imam BEM Usaha tu pengawa sampi selalu muji Allah Taala dalam pengidup harian. Jadi kitai ulih dalam mingguan baik dalam ruang bilik enti kitai enda taba ruang bilik kitai mega ulih datai taba gempuru sampi kelompok sel lalu mai orang selalu muji Tuhan enggau nyembah Tuhan lalu mayuh bekau Ari laban nya, ari kitai sering tauka selalu muji Allah Taala nya tau nyembah Allah Taala nya, kitai pechaya Roh Kudus Tuhan ti bekereja. Laban kitai enda nemu nama berlaku kitai meda mayuh saat tu ruang bilik kitai mayuh ke raban kitai ke enda ulih datai. Jadi baka nya mega ke gerija ke mula-mula suba maya PKP tu enda lama gerija sida iya enda dibuka laban nitih ke SOP perintah. Jadi sebagai seorang Kristian, sebagai seorang imam menjadi imam Kristus kitai mesti mai orang bukai tu ngagai Tuhan muji Allah Taala besampi sereta muji Allah Taala. Kitai empu udah nemu jadi tugas kitai menjadi imam tu mai orang laban imam tu mai orang ngagai Tuhan. Amen. Okey. Okey, puji Tuhan. Okey. Ketiga, 3.3 poin kita tiga dalam topik kecil tu tadi transformasi tu tadi tauka berubah runding tu nyadi nya melayani sepenuh hati enggau Runding nunda ke teladan Tuhan Jesus Kristus, idup dalam pengerindu baka Kristus rindu ke kitai. Ingat idup dalam pengerindu. Kita mesti munyi ke jaku pastor ke nya tadi kita mesti befikir secara positif supaya elemen-elemen positif nya akan mempengaruhi orang di sekitar kitai. Kita macha taba Efesus 5, Efesus 5 ayat 2, Efesus 5 1 hingga 2. Jadi nya alai tunda ke teladan Allah Taala laban kita tu anak ke disayau ke Iya. Jadi ayat kedua, lalu pengidup dalam pengerindu baka Kristus ti udah ke rinduka kitai lalu udah nyerahka diri ketegal kitai nyadika genselan enggau piring ti beberengut ti diberi Allah Taala. Jadi nya kitai nemu bahawa kitai mesti melalui sepenuh hati kita siap kitai tu saling melengkapi bukan saling siapa lebih baik siapa lebih bagus. Jadi kitai bisi elemen ke nya jadi ku pechaya nadai akan berlakulah perpecahan di gereja kitai satu ati kitai ngagai Tuhan laban yang penting kitai nya adalah rindu bisi pengerindu ba ati kitai elemen positif ku Pastor Salim minggu lepas taja ku enda enggau tapi kaban ku bisi madah amen. Okey, keempat tu adalah elemen transformasi nya tadi. Berubah runding nya ari Rom tadi kitai nyaga perangai. Perangai ti manah. Nya penting seorang Kristian. Jaga perangai. Bekeni pun kitai deka ke ubah enti kitai tu perangai enda jaga mangih ka amat belaya itu adalah. Tidak boleh. Kita mesti cabaran kita empu nya anang mangih, anang ka belaya. Okey, jadi kepercayaan kita nadai ya. Itu hanya sebagai contoh sahaja. Kita baca tabah Hebrew 13 ayat 6, anang enda ngereja utai ti badas lalu bekunsi utai ti dikemisi kitai laban nya piring ti dikerindu Allah Taala ngereja utai ti badas. Laban cabaran gereja kitai usaha jaya tu kitai tu nya adalah besai jadi kadang-kadang kesusahan kawan-kawan kitai rakan kitai enda nemu semina kelompok sel nya aja nemu. Laban kitai tu mayuh kebaktian kitai ti baka suba datai 300 orang susah kitai ka nemu maya zaman nya sebedau PKP nya. Reti tu sebagai, kati ku bahasa hari tu sebagai ingatan mesra, Hari Hebrew 13 ayat 16, anang enda ngereja utai ti badas lalu bekunsika utai ti dikemisika kita, laban nya piring ti dikerindu Allah Taala. Okey. Okey, uhh ke dewa sup. Tajuk nya tadi ah ngubah runding kita chadi nya saup uhh nemu meri ah jadi nemu meri jadi tu nadai entu seninum uhh nadai entu masalah untuk gereja kitai ah uhh kita macha teba Rom 12 ayat 3 Rom 12 ayat 3 lalu beri utai ngagai nembiak Tuhan ke suntuk lalu sambut temuai kitai ngagai rumah kitai jadi tugas kitai diatu nya uhh Kita munyi ke nya tadi kita nyadi imam yang percaya, kita mesti deka ngajar bara generasi muda kitai muda-mudi enggau anak Tuhan tu kita mesti nemu meri mesti nemu nulung laban diatu sikap materialistik nembiak diatu kita cikgu bela nemu kadang-kadang kita mesti nemu ngajar sida tentang meri ke lebih agi ngagai rumah. Tuhan rumah Tuhan ke nya mega meri utai ngagai nembiak Tuhan okay Rom 12 13 ku ngulang baru meri utai ngagai nembiak Tuhan ke suntuk lalu sambut temuai ngagai rumah kitai jadi kitai empu enggau cabaran generasi kitai akan datang lah jadi uhh. Agi di bawah title 3 tu tadi nya adalah nyadi senjata pembenar. Jadi 3.6 tu tadi nya ti nyadi senjata pembenar kita meda taba Rom 3 6 ayat 13 Rom 6 ayat 13 Anang agi nyerahka tubuh kita ngagai dosa nyadika senjata kena nyadika senjata ngena penyai tang ngereja diri nya ngagai Allah Taala nyadika senjata kena senjata ke pengele pengelurus. Tugas kitai sebagai seorang imam kitai mendidik generasi kitai memurid dan dimuridkan kitai ngajar sida je jadi senjata kena ngereja pengelurus. Mungkin kitai sebagai seorang pelayan teken sebagai orang ibu bapa kitai percaya kitai udah nyadi senjata pemendar bagi Tuhan. Jadi tugas kitai sebagai seorang imam keluarga tu enggau terdekat kitai ngajar bala anak kitai awakka sida iya nyadi Senjata ngena ngereja ke pengelurus. Jadi penting sekali nya tiga ari sub tiga nya tadi tiga nya bisi enam point ditu kita pulai ngagai point ke empat. Sebagai seorang imam tu kita memiliki seruran besampi ka bala raban kitai ngarap ka semua tuai dalam pengarap nemu peneka Tuhan. Jadi paling penting kita sebagai seorang imam tu kitai sebedau kitai uhh nama pun kitai buat Tuhan terjadi doa syafaat. Keempat tu doa syafaat uhh. Jadi ke menda aram kita menda pada koleksi 4:13 uhh. 4:13 alai kita menda uhh 4 ayat 13 Kolose ya 4:13 Apraha ke nya alai siku raban kitai empu ke udah nyadi julu ulun Jesus Kristus ngirumka tabi basa. Iya seruran bebendar amat besampika kita ngambika kita nyadi orang besai tuai dalam pengarap lalu nemu semua utai peneka Allah Taala. Jadi semua peneka Allah Taala tu. Jadi aku ulih ngasai aku enggau gereja Usa Jaya tu aku ulih ngasai roh Tuhan tu bisi madah ngagai aku bisi orang ti kuat besampi ngagai kitai. Tang aku enda nemu sapa-sapa dan aku pechaya nya pun mendorong aku empu bila aku ngasai ke bisi. Roh Tuhan tu bisi orang besampi ke ngagai aku ngagai keluarga aku lalu aku pun lalu besampi mega ngagai orang bukai ya. Jadi enti kita meda ayat Kolose 4:13 tu ya. Jadi sebenarnya aku meri terima kasih ke ngagai Tuhan. Terima kasih ke ngagai bala deacon tauka bala jemaat bukai ya. Sida ke bisi besampi ke ngagai ruang bilik aku ngagai aku empu. Baka nya mega aku meri muji Tuhan aku pun mega Menyukung kita semua di dalam sampi, ku enda nemu sapa kita tetapi aku percaya Tuhan memberkati nyaga kita semua. Okay. Amen. Jadi bebendar kita amat besampi ke. ke kita lalu ngambika nyadi orang ke besai tuai dalam pengarap. Jadi peranan kita sebagai seorang Kristian, sebagai seorang imam tu kita mesti besampi ngagai raban kitai awakka sida raban kitai tu besai tuai dalam pengarap. Jadi aku enda uhh. Aku pun selalu ngambi uhh simple kadang-kadang ti kitai uhh awak ke kitai besai tuai awak ke kitai uhh anang seperti uhh kanak-kanak agi. Aku ingat ke siti permainan kanak-kanak ba ku ngajar PJ main sembunyi-sembunyi uhh chak besembunyi. Jadi aku fikir benda nya nadai berlaku jadi uhh nyadi orang ke besai tuai dalam. Pengarap. Jadi nya doa syafaat kitai sebagai seorang imam yang percaya dan kitai mesti besampi ngagai nya. Jadi uhh kelima nya memberita berita manah sereta besampi ke bisi hasil. Jadi. Uhh semestinya kitai uhh memberita berita manah sereta besampi ke bisi asil tu lalu uhh kitai meda meri surat para kereja rasul 4 surat rasul 4 ayat 31 kitai tugas kitai tu mai berita manah uhh imam tu ngagai orang tu peranan kitai sebagai seorang imam lebuh sida iya udah besampi endur alai sida ke begempuru lalu. Lalu berenyang. Nyadi semua sida lalu dipenuhka enggau kuasa Roh Kudus, lalu sida iya berani nusi pesan Allah Taala. Jadi kita mesti memberitakan berita baik lalu sida iya pun lalu dipenuh kuasa enggau Roh Kudus, lalu sida iya lalu berani nusui berita manah. Sebagai seorang imam yang percaya imam Kristian, memang nya kita mesti berani ya. Kita mohon kuasa Roh Kudus kitai awakka kita berani nusui pesan Allah Taala kita ya. Nya tadi ambil ke ari kepada surat Kerja Rasul 4 ayat 31. Jadi uhh Ke poin ke last sekali nya ari aku tu tadi nya enggau kubah aku tauka jaku tuan ke baik ku nya ari ambi ku ari uhh enam tu nya adalah kitai uhh mai orang tu ataupun walaupun ukai kitai uhh kitai mesti deka uhh mai orang nya baptis sereta enggau bisi jamuan suci uhh jadi tu bisi diajar jadi tugas kitai mungkin kitai enda ulih melakukan nya. Contohnya macam membaptis orang bala pastor enggau bala penetua enggau baka nya mega enggau kitai semina mai orang bukai awak ke sida iya dibaptis lalu baka nya enggau mimpin pujian. Enti kitai meda ba Matthew. Meda teba Matthew 28:19, Matthew 28:19, Nya alai bejalai kita ngagai bangsa lalu gaga sida iya nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Nyadi nya tadi. Yang kedua kita meda Luke 22 ayat 19, lalu iya ngambi roti lalu lebuh nya udah meri terima kasih, udah nya. Okey aku ulang baru au. 19 ah Luke 22 ayat 19 iya lalu ngambi roti lalu lebuh nya lebuh iya udah meri terima kasih iya mechahka roti nya lalu nyuaka nya ngagai sida iya. Ku iya, Tu tu tubuh aku ti diberi ke kita kereja ke tu ngena ngingatka aku. Nya peranan sebagai seorang imam Kristian. Aaa kitai mai orang tauka memimpin orang ngagai beta batisa baik keluarga enggau orang bukai nya lalu sida iya aaa baka nya mega enggau jamuan suci iya. Jadi aaa jaku simpul ke aaa sehari tu ke dibai aku nya nyadi. Aaa kitai ulih ngagai terus ngagai Allah Taala aaa poin pertama kitai nyadi poin kedua idup ti kudus. Poin ketiga enda nitih ulih dunia nya bisi enam subtitle tadi. Keempat doa syafaat, kelima memberitakan Injil ti manah enggau kita mega ikhlas adi kitai sebagai seorang imam kita mai orang ngajar orang baptisa tapi tu ukai semua tugas kitai lah. Pastor enggau bala penetua kitai lalu enggau mehadin enggau jamuan suci. Jadi uhh nyadi kita nyadi imam kita perlukan tekun dalam pengarap uhh jadi sekian aja ari aku uhh ari aku jadi Tuhan uhh Jesus uhh merekat ke kita semua. Nya aja selamat hari minggu jadi sebedau nya kitai tu ke penutup kitai nutup kita tu enggau sampi ya. Okay. Terima kasih Tuhan atas jako Tuhan ke diberi nuan tu Tuhan. Kami yakin enggau pechaya jako tu Tuhan ulih meri pengering, meri pengajaran kami Tuhan awak kami nyadi iman orang Kristian Tuhan ti mai keluarga, saudara mara, jiran terdekat kami Tuhan ngagai nuan Tuhan Jesus. Muliakan nama nuan dalam nama Jesus Tuhan kami dah bersapa. Amen. Okay. Bye.